Duarbagori constituency kaparlo Diring atovar aphan kilometer 3 ra meter 500 paver block atovar SOPD scheme pen selam piponlo. Lapen Deithor Deihori Rongbonghat kacheleng atovar aphanta SOPD scheme pen kaselam ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum long-e songponlo. Sitame tovar kaselam piji kali, local MAC mate EM Richard Tokbi arong amata kacheleng atovar vak thang anpin pusi pherangke pen birta nangpale. Havar arat atum pen kethan pon ateng ke Daring kacheleng atovar kedamtang ningkan 2 aphrang contractor MP Agarwal atumsi klemponlo. Sitame kopi apotlone Arlong Sangti heihui thokchot amat ingtonkok. Lapen laso atovar kapatang pipedet aputhak aphong aphong havar arat atum pen birta alo along lapen Porter News along anta kachiningri padopondet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi kipi ponpedet ajok havar arat atum ningduk chepaklang. Labangso election ahut vote kechohang amei along sitame alangli puthot ningje thukanglo. Labangso tovar ke chunvekji pulo sitame pini arni sitame labangso tovar chunchelang. Neli sitame jo la auto sitame solailo. Kaprek kaprek sitame gari kenamji do ba lapu sodet un-edet sitame emergency pon-ino. Nelitum ason ke delivery case pu sitame pon masi pondunlo ketharun. Lasonsi atovar henolo, la non ningkreng abang ke asap asuplo. Mo barikha ro ponte nelitum ke tovar masi chelengdun un-e, lasi Autonomous Council kechari akehai atum aphan an sitame, CEM akehai atum aphan an sitame chiningrilo lapen Duarbagori EM sir aphan sitame chiningrilo, labangso tovar non amat nangpatangpi asonte nelitum ning arongji pulo. Lasi nanglitum aphan la-ansi chiningridunlo. Diring arat ko-an akosto dolo labangso tovar pen? Labangso tovar kosto dopiklo, athe nelitum kaprek kaprek agari le chohang sitame 500 adim ta 1000, lasonsi nangke-en dolo. Alanglitum aphan ta matha nangji je labangso ali henodak pute tyre ko-ansi choma, jangthu ko-ansi choma, mobil ko-ansi choma, ko-ansi tovar keheno ma, la-ansi ilitum ador nangkebat. Lasi kedukdet atum ke 500 adim ke 500 si pi-un choji, 1000 si pi-un-e, lasi Diring arat kesung ke ladak henlo. Lasi labangso tovar jongsi nangbonai pipame asonte ilitum Diring asor ko-an ne kejoi van doji pusi neli chinidam. Tangte hula beng an ali ke-ik dokok, hala ke Karbi Anglong ma Golaghat district lo ante? Hala an abang ke Golaghat district lo, hala ke Golaghat district ansi nangklemdetlo. Sitame lata isi pudun nangji, border lo pulo tangte, neli chinidam ateng ke border lo pulo tangte, konatsi border ma, ladaksi council asor, Karbi Anglong asor sitame mesen mesen a development klemdam nangji, anlote lake Karbi Anglong lo pu chepangtangdun kring a power dopo. Jongsi development abang Karbi Anglong pen klemkledet, border lo pu amat, konane kaprek kaprek a district pen jongsi development klemdambom pulo tangte bang akhei atum nangparlu oji angring do lapen parlu bomlo. Non nelitum theklong ateng te labang Golaghat district atum abang ali puno ja puno chepamepik, la ilitum la Karbi Anglong la Diring nangkelutlo pute kopi pusi hingno-ikdaklo nanglitum than tha? Golaghat lake pudamlo pute council asor kelang kepangkre jima pu jale he. Athe Diphu along develop lo pu aphi ta atok ano an abang ke la-an ke develop avelang, la-an theklonglelang. Lapen mo pen neli pulo ke jongsi develop jongsi Karbi Anglong ahoi along jongsi klem-olo pulo tangte Karbi Anglong asor emethang alongle pu chipu-unpo. Non ta la non. Nelitum abang ke kachonghongdun loklo. Kadokave ta ningkan 2 kepleng thu-et anlo, puvoiphit sitame ephong ateng hai phong nangbonailo. Aphrang election apor aphrang ahut lapen te non aphi anke pini arni anta alik buk lik buk asonsi nelitum theklonglo. Lasi nelitum kadokave dak nelitum kechari ponbom local MAC lapen akehai, council, CEM asar akehai aphan kachiningridunlo je non la nelitum aphan ladak non aboi la election aphrang aphrang nelitum aphan nangpatangpi asonte nelitum alangliphan akero piparpikji. Deithor Deihori Rongbonghat kacheleng atovar rat atum keduk kesung kachechak nang atum pen kaningje pon kedamtang 2013 aningkan EM barim Roton Ingti selam chot pen ke non puta tovar keme theklongle. Deithor Deihori Rongbonghat ke BJP asorkar nangcharilo pu pen kachingthur theklongle pusi ningje rinti. Itum rat atum ta ning duk dolo he, athema duk Pini abang ke nelitum ingnin nanglo, tovar akeng kedam kevang atum ta. La school osomar pen le anglok dak kedam kevang kesung ko-an akesung dolo la non? Nanglitum. La pini lo, neli ta navang laso tovar helalo pusi pini la tovar kedam kevang aduk kangnim abang neli ta singjam abang kaita me. Nangli laso tovar si la auto suli bom ma? Oh, sulidun bomlo. Kalang. Te nangli ahin pen ladak council kachari atum aphan kopilo, nangli ahin pen kopilo? Neli ahin pen chiningridun ke labangso tovar rong keduk alak kelak arat atum aphan mathara klempon ba labangso tovar bonaipon sante mesenji pusi chiningridun ke ding council atum aphan. Kalanglo, neli ta mo pen chinghon akorte kaningje ason athaklo. Mane tovar jongsi mesen pulote monit atum kedam kevang sitame hubidha po. Lapen school atum sitame kedam kevang sitame atum aphanta mane ingjinso meme, mane akeng pen oklong mati dei, lapen gari pen ne kachethap sitame kostopik pusi, la kopilo council keja atum sitame neli chiningrilo, laso ali mesen pen kevan thekji aphan, lasi neli lam nan avelo. Pilo sar atum ho. La tovar pute tovar pen sitame ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame neli ahin pen ta chiningrilo he. Lapen ilitum dak local EM lo, sar Richard Tokbi alangliphan sitame neli chiningrilo. Ante la nanglitum dak mane so pedet pedet lahai ambulance ahun pen kachepon ajor phirlo, laso ko-an akesiksak dolo nanglitum? Lake siksak olo, la communication keheno dak pen ajok hedi, lake nelitum chechinilo henolo. Non ta nelitum Rongsangti pensi kevang jo, hadak along adim prayer center do, la nelitum abongso so det. Lasi hadak pensi nelitum kevang non ta. Patumi ta dam, ako pini ta. Okay. Hadak pensi. তো আগতে তো ভালেই হৈছিলে। তাৰপিছতে মাটিটো এইটো উঠালে, উঠাৰ পাছতে বৰষুণ আহিলে, বৰষুণ পৰিছিলে, আকৌ আগৰ নিচিনা হৈ গৈছে। এতিয়া বৰ্তমানতো ইয়াৰ আগত যিটো বেয়া আছে, তাতকৈ অলপ কিছু ভাল হৈছে। নাই, এনেকা ৰাস্তাৰ অৱস্থাটো কেতিয়া বছৰৰ পৰা হৈছে এইটো? এইটো মইতো নাজানো কিমান দিন, বহুত বছৰৰ পৰাই পাই আছো। বহুত বছৰৰ পৰা ন? আপোনালোকে এইটো ৰাস্তাই আপ ডাউন কৰে নে? অ, এইটো ৰাস্তাতে আপ ডাউন কৰে। Non local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi pen non puta Duarbagori constituency along Deithor, Deihori, Rongbonghat, Dolamara, Kohora, Bagori, Rongsali lapen Diring atovar kedam kevang kejoi keji aphan kaselamji alam avepinlang. Kedamtang kilik ahut EM Richard Tokbi pen sitame rat aphan kachechak alamthe arju sinang. Tovar alam do, CPDMK2 ha highway an akam do, lahai nelitum patangpo lapen penang an akam latum pen nangchiki chethan akam an tame lahai akam ke nelitum patangpon vek. It will proceed forward. Sir, দিৰিঙত এতিয়া ৰাস্তা বনাইছিলে, এতিয়ালৈকে আদায় হোৱা নাই। দিৰিঙৰ কোনটো ৰাস্তা? SOPD পৰা কৰিছে, এতিয়া হৈ যাব। এইটো ৰেইনিং ছিজন আছে। ইলেকশ্যন আগত আদায় হ'ব বুলি এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, ছাৰ। ইলেকশ্যন আগত আমি কৰিছিলে, এইটো ইলেকশ্যনৰ আগত কৰি আৰম্ভ কৰিছিলে, এতিয়া এভৰিথিং কমপ্লিট হ'ব। Complete. Let the rain stop. Yeah. বৰষুণত বনাই দিলে 2 মাহত ভাঙি যাব, আপোনালোকে লিখিব। ইণ্টাৰলক 2 নম্বৰী কাম কৰিছে এইটো বুলি। হৈ যাব। আৰু এতিয়া আৰু এটা ভাল কথা, ব্ৰিজ 2 নম্বৰী কাম কৰিছে এইটো বুলি। হৈ যাব। আৰু এতিয়া আৰু এটা ভাল কথা, ব্ৰিজো হৈছে আকৌ আমাৰ এইটো আপাৰ দেইহৰিলৈকে 8 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা SOPD দিছে, নৱেম্বৰৰ পৰা কাম আৰম্ভ হ'ব। প্লাছ ডলামাৰাৰ যিখিনি বৰজুৰিৰ পৰা আহোঁতে বাকী থাকিছিলে,